saya nak tunjukkan satu kaedah terperinci. Apa telah dilakukan selama 4 bulan ya yang lepas ya. Kalau kita perasan tuan-puan, masing-masing boleh buat observation tentang apa telah berlaku pada diri sendiri sebelum ini. Kalau kita tengok sebelum ni, banyak kita belanja hanya sekadar tuan-puan gunakan apa senamakan, saya gunakan kita faham satu idea, attend satu program, lepas tu bye-bye. Itu sebenarnya tuan-puan adalah satu kaedah pelajaran saya panggil sebagai pembelajaran cetek atau bahasa Inggeris panggil shallow learning. Habis satu program, attend seminar, bye-bye. Lepas tu go for the next seminar, attend program, bye-bye. Jadi itu senamakan pembelajaran secara cetek ataupun shallow learning. Pembelajaran sebegini tuan-puan sebenarnya tak ada banyak manfaat tuan-puan. Kita hanya sekadar dapat info tapi tidak ada makna kepada diri kita. Yang dituntut dan telah dilaksanakan juga dalam program Culture Champion ini ialah kita mengajak untuk kita mempelajari sesuatu iaitu secara mendalam. Yang saya sebut sebagai pembelajaran mendalam. Apa yang dimasukkan dalam pembelajaran mendalam ni, tuan-puan boleh kaitkan dengan apa yang telah kita buat dalam program COC ni. Yang pertama, of course, kita share their idea. Dan kita tanya kepada diri kita, adakah aku faham idea ini? Ya. Dan kemudian, lepas kita dah jawab soalan yang pertama ini, kita tanya pula soalan yang kedua. Apa soalan kedua, tuan-puan? Bagaimana idea tersebut membantu saya untuk dalam hidup saya atau tugas saya? Di sini, tuan-puan, kalau anda perasan, perbincangan ini banyak saya tanyakan during coaching. Dan di sini, saya akan kaitkan dengan kita punya menteri, genie dan raja. Ini yang berlaku pada soalan yang kedua. Tak cukup dengan soalan kedua, kita sambung dengan soalan ketiga. Apakah soalan ketiga yang kita katakan? Soalan ketiga berbunyi, adakah saya tahu untuk mengamalkan idea ini? Sekali lagi, ini banyak diterapkan dalam coaching, tuan-puan, dan kita akan sentuh dari peringkat menteri, genie dan raja sekali lagi. Ya, dan itu sebab tuan-tuan dan puan ya, ramai yang suka dengan program coaching ya, sebab hanya kalau sekadar webinar saja, dia hanya melibatkan menteri saja, dan kalau menteri ni normally kita akan cepat letih, kita akan cepat rasa boring. Tetapi the moment kita sentuh soal menteri, soal raja, soal genie ni, maka kita akan segar, tuan-puan. Itu sebab ramai daripada apa yang saya perhatikan suka dengan coaching. Ya, sebab apa? Ini bukan satu kebetulan, tapi memang it is by design. Ya, okey. Itu soalan nombor 3. Soalan nombor 4, kalau kita katakan kita tahu nak amalnya, soalan berikutnya, adakah kita amal apa yang kita tahu itu? Ini kita bertanya khas kepada kita punya siapa? Kita punya rakyat kita ataupun kita punya tindak tanduk kita. Adakah kita mengamalkannya? Ya. Dan akhir sekali, jika kita mengamalkan benda apa yang kita tahu tadi, tanyakan pada diri, apakah perkaranya, tuan-puan, pengalaman, pelajaran yang kita perolehi akibat dari pengamalan ilmu tersebut. Di sini, tuan-puan, soalan terakhir, kalau anda saksikan, dia meliputi kesemua elemen diri kita, termasuk hasil yang kita terima. Jadi, tuan-tuan dan puan nampak tak? Beza tak antara pembelajaran mendalam dan pembelajaran cetek? You tanya saya, bezanya macam langit dengan bumi. Ya, itu sebab tuan-tuan dan puan kadang-kadang dalam hidup kita nampak tuan-puan, orang tu tahu sikit ya tuan-puan, tapi dia punya pahaman tentang ilmu itu sangat mendalam. Berbanding dengan orang yang punya banyak ilmu tapi tak amal tuan-puan, dia tangtulah juga. Ya, jadi ini apa kata tuan-puan, kita tengok di mana kita dalam hal ini, dan penting tuan-puan kita azam supaya lepas ini kita utamakan pembelajaran mendalam ini. Ya. Okey, apart from that, tuan-tuan, kalau kita lihat ya dalam konteks stick person, bagaimana kita belajar, kita bercakap tentang konsep buat silap tadi. Ya. Kita cakap pasal buat kesilapan. Ya. Jadi bila kita buat kesilapan, kalau kita perasan ya, kita tengok daripada hasil yang kita terima. Ya, macam mana kita belajar daripada silap. Kita belajar pada hasil yang kita terima. Lepas kita nampak ada something wrong with hasil kita, kita tanyakan pada diri kita, apakah perkara yang perlu kita betulkan dari segi logiknya. Ini soal menteri, ya. Dan apabila kita dah tahu apa perlu kita buat dekat menteri, tanyakan juga berikutnya, apakah yang perlu berlaku di peringkat genie.
Di peringkat seterusnya, apa pilihan perlu kita buat berikutnya? Dan apakah tindakan berikut yang perlu kita buat agar kita dapat hasil yang lebih baik? Jadi, ini caranya kita melihat kesilapan menggunakan konsep stick person. Ya, okey. Dan akhir sekali, bercakap tentang konsep belajar yang berkaitan dengan soal perspektif, tuan-tuan dan puan. Kalau kita tengok perspektif pula, bila kita sebut perspektif ni, kita bermula dengan apa, tuan-puan? Kita tengok, kita be aware dengan bagaimana kita melihat sesuatu itu. Itu adalah bermula dengan kita punya pemikiran. Dan sudahnya, tanyakan pada diri, bagamana pemikiran kita mempengaruhi atau efek kita punya perasaan. Itu nombor 2. Dan yang ketiga, tuan-puan, daripada dua perkara ini, cuba kita lihat pula bagaimana ianya mempengaruhi pilihan kita. Dan sudahnya, ia mempengaruhi tindak tanduk kita. Lalu, menghasilkan hasil yang kita nak. Atau sebaliknya. Jadi, inilah dia, tuan-tuan dan puan, kalau anda sedar tak sedar, ya, walaupun saya tak tunjukkan ni pada sebelum ini, daripada hari pertama sampai hari ketiga ini, cara pendekatan kita sebenarnya adalah menggunakan pakai apa yang terlayar ini. Ya, jadi tuan-tuan dan puan, itulah yang telah kita lakukan di sepanjang program Budaya Juara ini. Ya, jadi itu adalah antara lain keunikan program COC ini, tuan-puan. Dan moga-moga, tuan-puan, apa yang saya share di sini, tuan-puan dah nampak, oh macam ni rupanya. Lepas ini, jangan lupa dengan benda ni. Dan masa kita nak teruskan perjalanan kita, from time to time, tolong kita muhasabah balik perkara ini. Ya, jadi insya-Allah dengan cara itu, tak mudah kita tersasar.